Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 15 tarík Agost 2026, cónibaror hóborot onorá bekkúnoré estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai GRF USA hóboror surhi ókkol. Aijjar hóboror surhi. Mog hátiyar dóijje dé dhaáiyedde ar Rohingyar boiçók, Rohingyar zaga zobinoré thiañ loiyaré wafes dibar. Budda báñgi foronor zoriya Indiyar decóittar moot. UN edde NUG-r boiçók Rohingyar repatriationor mocuwara. Rohingyar perecan, dinottún dine Rohingyar gura gura fuain ókkol háñdi zargói dé yiánot. Aijjar hóboror tofsir. 2024-ot mazé Mog hátiyar dóijje dé dhaáit AA, zibá niki Arakan Army asé, hínin edde United League of Arakan, ULA r torfóttun Rohingya ókkolor uore zulum ókkol salai zaiyóne, aij foijjonto Rohingyar uore hókumot salai zadde híyanor fúañti ar kessú Rohingyar zaga zobin ókkol ULA edde AA r kobzat goijjé dé híyanor fúañti ekonor thaimot mazé Mongdo Daily News report motafek zana giyé dé Rohingya ókkoloré foittek farattún murubbi ókkol dhahaiyóne ULA edde AA r mitingot Nakaka Tasse hoóde hénanot dhahaiyóne miting goijjé dé híbat mazé Rohingya ókkolottún thiañ foicá diyóne nizor zaga ókkol wafes loi faribó hoiyóne ULA edde AA r report motafek zana giyé. Hás gorí ziín niki Rohingya ókkol asé hínine eto bosór héilla Rohingyar zaga zobinot mazé két hola gorí no fare dé híyanor fúañti ar Rohingyar ziín niki zaga zobin ókkol asé híninot nizor zorurotoré fura gorí no fare dé hénanolla buli Rohingya ókkol becá beci perecani zahér goijjé dé híyanor fúañti óne ekonor thaimot ULA edde AA r torfóttun Rohingya ókkol foittek farattún murubbi ókkol dhahaiyóne boiçók goríyóne Rohingya ókkolottún thiañ foicá loi nizor zaga ókkol wafes dibo hoiyé dé híyanor fúañti ar két hola gorí faribó hoiyóne AA edde ULA r torfóttun permission dibo buliyó report motafek zana giyé. Hás gorí ekonor thaimot mazé Rohingyar torfóttun becá beci perecani zahér gorí zadde nizor zaga ókkol wafes nizor thiañ diyóne héilla wafes ekonor thaimot mazé kini lowa foredde hénanolla buli Rohingya ókkole duibar foijjonto zaga ókkol híninoré kini lowa foredde hénanolla becá beci perecani zahér gorér buliyó report motafek zana giyé. Ar hás gorí óne Rohingya ókkol ziín niki Mongdo, Butidong, Rathidongot mazé asé, ekonor thaimot Rohingyar fuain ókkol fonná fora foredde óite gile becá beci school fees edde ar héndilla private fees ókkol fura gorá foredde hénanolla buli Rohingya ókkol ekonor thaimot mazé income source nái dé hénanolla buli nizor fuain sáindoré elóm forai no faredde hénanolla buli Arakan state or bútottun Rohingya ókkolottún becá beci perecani zahér goijjé buliyó report motafek zana giyé. Yián óilde Arakan report. Indiyar ziyán niki Uttarakhand state asé hénanor zibá niki Chief Minister Pushkar Singh Dhami asé híbar torfóttun gelde háliya report motafek zana giyé dé Uttarakhandor zibá niki budda asé híbat mazé becá beci faní ókkol ónor zoriya ar becá beci hosora ókkol ónor zoriya budda híba báñgiyóne becá beci ham goré dé manúic ókkol moot óiye dé híyanor fúañti óne ar becá beci manúic ókkol ekonor thaimot mazé lac boniyóre hospitalot mazé ítararé treatment lor buliyó report motafek zana giyé. Ar Al Jazeera report motafek zana giyé dé tin zon manúic ekonor thaimot mazé háñziyóne ar sát zon foijjonto manúic ókkol moot óiye, aró sát añc zon foijjonto manúic ókkol injury óiye buliyó report motafek zana giyé. Hás gorí ekonor thaimot mazé zibá niki Uttarakhandor Chief Minister Pushkar Singh Dhami asé híbar torfóttun mori giyé dé híninodde ar ziín niki gáli óiye dé ar háñzi giyé dé híninor babote becá beci perecani zahér gorér. Ar ziín niki hás gorí mori giyé dé híninor family ókkolor muúntun Uttarakhandor zibá niki Chief Minister Pushkar Singh Dhami asé híbar torfóttun modot gorí zaibo buliyó report motafek zana giyé. Yián óilde India report. Gelde háliya United States of America r ziyán niki House Foreign Affairs Committee hearing asé, Bormat mazé gelde háliya mocuwara soille dé héçe bútore UN or ambassador Kyaw Moe Tun edde ar zibá niki National Unity Government, NUG asé híbat mazé boiçók goijjé dé híbat mazé Rohingya refugee ókkoloré 2016 de 17 salot Rohingyar uore genocide salaiyóne Rohingya ókkoloré ethnic minority, koum forók, zat forók goríyóne ar dórmo forók gorí Rohingya ókkoloré Bormattún bair gorí diyé dé hénanor babote, Rohingyar uore genocide soille dé hénanor babote zibá niki UN or ambassador Kyaw Moe Tun asé híbar torfóttun NUG r ziín niki hókumot ókkol asé híninoré becá beci sual ali goijjé dé híyanor babote. Aró Rohingya ókkoloré hoñtté repatriation, citizenship loiyóne, UN or safe zone loiyóne Rohingya ókkoloré wafes nizor state ot mazé aníbo, híanor babote beca beci sual ali goijjé de híanor babote. Ekonor time ot mazé zibá niki National Unity Government asé, NUG torfóttun Rohingyar babote, Rohingyar citizenship diyóne, UN safe zone loiyóne, Rohingya ókkolore joldittú joldi repatriation di zaibo hoiyé de híanor fúañti yóne NUG r torfóttun ziín niki military council asé híinore, endilla ziín niki International Court of Justice, ICJ de, International Criminal Court, ICC, aró ziín niki high level or héndilla court ókkol asé híinot mazé military council ókkolore cásti ókkol, punishment ókkol di zaibo hoiyóne NUG r report mutafek zana giyé. Hás gorí USA r zibá niki UN or ambassador Kyaw Moe Tun asé híbar torfóttun ekonor time ot mazé Rohingyar repatriation or babote beca beci báfa sinta gorí zadde híanolla buli Global Rohingya Forum, GRF USA r president Mister Ayub or torfóttun beca beci cúkuriya zanai de híanor fúañti yóne aró zibá niki Global Rohingya Forum, GRF USA r zibá niki president Mister Ayub or torfóttun US, UN or zibá niki ambassador Kyaw Moe Tun asé híbare beca beci aros gorí giyé de Rohingyar repatriation ore hókkor sáte de héndilla sóhi sáte joldittú joldi gorí di zaibolla buli beca beci request ókkol goijjé buli yó report mutafek zana giyé. Yián óilde NUG UN report. Rohingya refugee r gura gura fuain ókkol dinottún dine háñdi zargoi de hénanot mazé Rohingyar murubbi ókkol beca beci perecani zahér gorédde híanor fúañti yóne aró gelde August or 8 tarikot mazé uggúa gura fua háñdi giyé de zar nam niki Muhammod Junaid, bafor nam Abul Kasim, boyos óilde 14 bosór, Camp 5, Block E, Sub Block E9, háñdi giyé de gelde cónibare August or 8 tarikot, hás gorí yóne añára duwa nombor di rakíyum. Uggúa háfes fonna foré de fua, yiántun háñdi giyé de prai hoyek din ói zargoi de hénanolla buli bafmar torfóttun beca beci perecani zahér gorédde híanor fúañti yóne aró endilla endilla fuain ókkol beca beci dinottún dine háñdi zargoi de hénanot mazé Rohingyar murubbi ókkolor torfóttun ekonor time ot mazé beca beci perecani zahér gorédde hénanolla buli Global Rohingya Forum, GRF USA r president or aros Bangladecor hókumotor torfóttun Rohingya refugee r camp ot mazé safety security barái di zaibolla buli Bangladecor hókumotore beca beci aros goijjé buli yó report mutafek zana giyé. Yián óilde Bangladesh refugee report. GRF USA r Rohingyar Daily News ore sóiya ar fúnoiyare dilor bútottun cúkuriya. Aró e video ware like, comment, share gorí diyóne, channel ot mazé notun óiye de óite gile subscribe gorí diyóne, bell icon ot sebi diyóne face tákiban buli aca gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.